Ib tsoom mloog, tsoom niam cov txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, tau ib lub nyuag sij hawm los mus no, kuv dab neeg Hmoob toj siab npaj tsis tau zaj dab neeg Vam Txiaj Xab ntu 28 rau sawv daws tau mloog. Yog li zoo siab ntau hnub no kuv dab neeg Hmoob toj siab rov muaj caij nyoog sij hawm rov los npaj tau zaj dab neeg Vam Txiaj Xab ntu 28 dua lawm thiab. Yog li lub sij hawm no kuv yuav muab coj los tham rau tsoom mloog sawv daws ua kev lom zem thiab sawv daws tau mloog laug caij nyoog lom zem nyob rau saum huab cua no. Yog li tsoom mloog sawv daws, thov nej ho pab nias subscribe pub rau kuv thiab tsa ntiv tes, nias lub pob caum ntawm sab xis koj xub ntiag pub rau kuv dab neeg Hmoob toj siab. Thaum kuv xub tham tau ntu tshiab tom ntej, koj yuav xub tau mloog, xub tau hnov ua ntej. Yog li sawv daws ua siab ntev tig rov los mus koom nyob li ntu 28 ntawm kuv dab neeg Hmoob toj siab zaj dab neeg Vam Txiaj Xab ntu 28 mus rau tom ntej kom kawg ib nyuag pliag. Thaum Vam Txiaj Xab nws ob txiv tub coj cov niam txiv pej xeem lawv sawv daws coob kawg nkaus, lawv thiaj nce zaj qab naj mub ntawd los mus txog rau sab pob tij Moos Mauj. Mus txog sab Moos Mauj ntawd Moos Nyaj, ces txawm mus ua tau ib lub zos. Mus txog lub zos ntawd muaj ib lub kwj ha tiaj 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 dav dav, muaj tauj npaig nkeeb, nyuag xyoob nyuag ntoo lom zem xauv npo. Thaum no Vam Txiaj Xab thiaj coj tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas yog Vam Txiaj Xab tiv thaiv thiab coj tsiv los nyob rau sab ntawd. Los txog rau hauv lub zos ntawd muaj ib lub kwj ha tiaj nrag dav dav kawg nkaus. Muaj ib tug me nyuam dej los kiag hauv lawv lub zos ntawd. Thaum chiv peev lawv los mus nyob rau lub zos ntawd, cov neeg kuj los mus coob kawg nkaus nrog Vam Txiaj Xab lawv sawv daws los mus nyob. Los mus txog yeej yog fab fab thiab muaj muaj dais muaj tsov, muaj phim nyuj vais coob kawg nkaus. Rau qhov txheej thaum ub ntawd yeej tseem tsis tau muaj neeg coob thiab, ces tsuas yog muaj tib co dais tsov thiab phim nyuj vais coob hav zoov loj loj, ntoo mas dawb pwb paug, luaj thoob luaj tsu quaj nrov pes qev xwb ntag. Thaum no Vam Txiaj Xab los txog rau lub tiaj nrag dav dav ntawd, Vam Txiaj Xab thiaj hais rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hais tias, peb puav leej tsiv thiab khiav teb tsaws chaw los mus deb kawg nkaus lawm. Yog li tam sim no los txog rau lub tiaj nrag dav dav no muaj tus me nyuam dej no, peb yuav tau ua lub zos rau hauv no. Es hais rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, sawv daws mus npaj xyoob npaj ntoo, nyias ua nyias tsev nyob pawg pes lug. Es yog muaj qhov twg nyuaj kuv mam li ho pab sawv daws. Ces lub sij hawm no Vam Txiaj Xab thiaj hais li rau tsoom niam txiv sawv daws, ces lawv thiaj mus npaj xyoob npaj ntoo los ua tsev. Tus mus txiav tus ntoo loj los muaj, ntoo me los muaj, coj los ua tsev rau lub tiaj nrag dav dav ntawd. Ces ib txhia tseem ua tsev xov nruab, txiav xyoob coj los phua ua nruab xov, ib txhia txiav ntoo coj los xov, ib txhia vov nplooj kuj yem, ib txhia hle nkeeb vov na, ib txhia ces phua ntoo vov, rau qhov hais tias xyoob ntoo nkeeb tej nyuag nplooj kuj yem puav leej muaj ntau kawg nkaus li thiab. Ces thaum no Vam Txiaj Xab nkawd ob txiv tub thiaj npaj tau lub tsev yog ib lub vov ntoo, xov ntoo zoo zoo thiab. Lawv sawv daws thiaj los ua tau lub zos ntawd, ib lub tsev no ua tau muaj ib hlis ob hlis, thiaj tau ib leeg ib lub tsev nyob, coj poj niam me nyuam los nkaum rau hauv. Lub sij hawm no Vam Txiaj Xab thiaj hais rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws hais tias, nyuam qhuav los nyob zos tshiab tshiab li no, mus qhov twg yuav tsum xyuam xim ceev faj, kev nrhiav noj nrhiav haus, nrhiav rau qab zej hauv zos xwb tsis tau yuav mus deb deb na. Vim hais tias los deb deb kawg tsis paub xyov yog qhov twg qhov yuav phem qhov yuav zoo na. Thaum no tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws lawv thiaj li ua liaj ua teb ncig qab vaj tsib taug. Lawv ua los tau muaj ob lub xyoos ua rau tej chaw ntawd puav leej yog ib co chaw qub teb qub liaj, nroj tsuag xyoob ntoo tuag tag ib nrab. Ces thaum no nyob rau xyoo thib peb ntawd ntag, ces Vam Txiaj Xab nyob rau hauv lub zos hauv, Vam Txiaj Xab thiaj hais rau cov niam txiv kwv tij neej tsa hais tias, tus muaj qub liaj qub teb qhov twg los kav tsij ua, cov tshiab tsis muaj ces peb mus nrhiav dua tshiab. Ces nyob rau xyoo thib peb ntawd lawv thiaj txav mus ua tau ib qho chaw deb tsawv, mus thaj tsam ko taw li ntawm 2 xuab moos thiaj txog, rau qhov cov ze ntawd yog roob pob tsuas pob zeb, ces cov deb zog ntawd thiaj muaj av tiaj tus, muaj xyoob ntoo zoo luaj teb. Ces lawv txawm mus ua teb rau pem tom ib lub tiaj nrag dav tsis heev. Xyoo ntawd sawv daws mus ua teb tod poog pog, ces tab tom yog lub niag caij mus luaj teb pib thawj thawj xyoo. Tej nyuag hav zoov luaj thoob luaj tsu, hmab mas luaj caj npab tej. Lawv mus luaj lub caij luaj teb ntawd tab tom mus pw tau muaj peb hmos, ces ua cas lawv mus txog rau lub zoov ntawd, tej nyuag qab zeb qab tsuas muaj muaj kab du lug lug. Cov kab ntawd yog kab tus dab tsi li. Vam Txiaj Xab tsis paub hais tias xyov yog tus xwm zeej dab tsi. Lawv sawv daws thiaj li mus ua teb rau lub kwj ha ntawd. Thaum mus txog lub kwj ha ntawd ces ua cas txias txias tas zog, ces cov qab tsuas ntawd mas muaj tej txoj kab du du na. Ces tsoom niam txiv sawv daws mas yeej tsis paub hais tias xyov yog muaj tus xwm txheej dab tsi, tus tsiaj dab tsi nyob li. Ces ua cas lawv mus ua teb luaj tau peb hmos, ib leeg tag ib koog nyuag teb luaj nkaus ib lub tsev loj. Ces lawv tseem pw rau thaj teb ntawd. Lawv pw thaj teb ntawd txog hmo thib peb ntawd ua cas Vam Txiaj Xab nws tseem ntaus ib tug npau suav hais rau Vam Txiaj Xab hais tias, Ub, tam sim no nej cov kwv tij niam txiv sawv daws tuaj ua teb rau peb lub zoov no mas, hais li no rau nej na, nej yog neeg siab zoo los yog neeg siab phem? Yog neeg siab zoo no ces peb yuav ua kwv ua tij nyob, es nej hlub peb peb hlub nej. Qhov yog neeg siab phem no ces peb yuav tso Yawm Saub los sau se, thiab peb yuav tso ib tug taub hau liab liab los nrog nej ua kwv ua tij sau se na. Lub sij hawm no ntaus tus npau suav li no rau Vam Txiaj Xab. Vam Txiaj Xab thiaj teb rau tus ntawd hais tias, Peb cov niam txiv kwv tij neej tsa, pej xeem sawv daws tuaj teb los puav leej siab ncaj siab ncees, es thov ua kwv ua tij nyob. Peb noj peb nco ntsoov hu nej, nej nyob nej puav hwm peb, es peb thiaj tau noj tau haus ua kwv ua tij nyob ua ke. Lub sij hawm no Vam Txiaj Xab teb li no rau tus ntawd, ces ua cas tib pliag ntshis zoj xwb, ua cas txawm siv ploj ntais tus ntawd lem loo rau sab tim phab ntsa rua tod lawm. Thaum no Vam Txiaj Xab thiaj los tig loo rov qab los, ua cas cia li tsim dheev tus npau suav ntawd. Thaum lub sij hawm tsim dheev ntawd yog tab tom lub caij nyoog sij hawm 2 moos tawm yuav txog rau 3 moos. Cov uas nqa qaib mus luaj teb, ces qaib twb qua thawj tsig. Ces thaum no Vam Txiaj Xab xav zoj tus npau suav, ntuj hav zoov dub nciab li no, nuj txeeg qab zeb qab tsuas du lub lug li no, ua cas lam ntaus ib tug npau suav txawv kawg nkaus. Muab xav xav Vam Txiaj Xab tseem tsis tsaug zog. Vam Txiaj Xab tseem sawv los zaum xav. Thaum no Vam Txiaj Xab tab tom xav xav ib me pliag txog ntua rau lub sij hawm thaum 4 moos tawm, ua cas Looj Hlias rov qab qhov muag tawv tawv tsaug zog kiag. Tsaug zog ib nyuag pliag, ib nyuag tsig zog, ua cas tsim dheev los noog twb quaj quaj pom kev nraum zoov huv tag nrho. Tsoom neeg sawv daws tuaj teb thaj tsam ntawd tus sawv ntxov twb los khob lauj kaub tais diav ua noj haus. Vam Txiaj Xab thiaj xav txog tus npau suav nag hmo ntawd lam muaj xwm txheej tus dab tsi, ua cas yuav mus npau suav txawv ua luaj. Thaum no Vam Txiaj Xab thiaj xav txog qhov hais tias tuaj nyob rau cov hav zoov loj ntawd, lawv yeej tua tau muaj nas muaj noog, muaj kauv npua teb ib ob tug lawm, tiam sis lawv tseem ho tsis nco qab faib txog, hu txog tej tswv teb tswv chaw ntawd los nrog noj nrog pov nrog yawm. Thaum no Vam Txiaj Xab thiaj li hais rau cov niam txiv pej xeem lawv hais tias, tam sim no peb tuaj luaj teb rau lub zoov no, nag hmo kuv ntaus ib tug npau suav txawv heev. Yog li txij hnub no mus, peb sawv daws ua noj ua haus, tua tau nas noog, ua tau mov tej peb yuav tau nqa ib qho coj mus hu tus xeeb teb xeeb chaw no noj. Thaum no Vam Txiaj Xab thiaj hais li ntawd rau sawv daws cov niam txiv pej xeem lawv mus luaj teb rau lub kwj ha zoov loj ntawd. Ces txij ntawd Vam Txiaj Xab hais li tag, ces thaum no thiaj tsis los ua npau suav rau Vam Txiaj Xab. Yog li qhov no mas yog ib txoj kev ntseeg ntawm peb cov Hmoob thiab ib txoj kev ntseeg ntawm cov dab uas yog dab xeeb teb xeeb chaw. Yog koj nco noj nco hu no ces zoo li nws pov hwm pov yawm koj ces zoo li tsis npau suav phem thiab tsis muaj dab tsi tshwm sim rau yus lub neej na. Ho yog hais tias tsis nco qab hu txog xeeb teb xeeb chaw hav zoov nuj txeeb no ces thaum no yuav muaj tej xwm txheej kev npau suav li no coj los qhia rau yus. Tiam sis nws qhia rau tus paub tab coj hnov xaiv thiaj paub lus thiaj ua tau rau noj no na. Ho yog tsis npau suav li ntawd rau cov paub tab es npau suav rau cov tsis paub tab coj hnov xaiv ces npau suav tag los tag dawb ces yuav ua tau muaj xwm txheej no na. Yog li mas qhov no ib txoj kev ntseeg thiab ib txoj kev paub rau peb tsoom Hmoob sawv daws uas mus nyob rau tej chaw rhiab thiab tej hav zoov loj, hav tsuag, ntoo loj ntoo me los yuav tau muaj xeeb teb xeeb chaw nrog pov hwm pov yawm, noj dab tsi yuav tau faib no na. Mas ua neej thiaj xyom hauj xyom seem thiab thiaj li muaj tus pov thaiv yus ua thiaj tau noj tau haus no. Ces thaum no Vam Txiaj Xab thiaj li hais rau cov niam txiv pej xeem tag li ntawd, ces lawv pw hmo ntawd rov qab yog hmo thib tsib lawm ntag. Ces tab tom lub sij hawm ntawd mas lub niag hli xiab pog saud yog xiab 9 thiab xiab 10 ntawd lawm ntag. Ces thaum lub sij hawm 9 moos 10 moos ib tag hmo nqis rov qab los no mas niag qaim hli nrig os, niag yeej tsis tsaus ntuj li na. Ces ua cas lawv pw hmo thib tsib ntawd txog ntua lub sij hawm thaum 10 moos tawm ntawd ntag, ces Vam Txiaj Xab nws ib tug neeg paub tab, nws yeej tsis tsaug zog, tab tom ua qhov muag qaib looj hlias xwb. Ces ua cas txawm pom kiag ib tug niam tais laus laus plaub hau dawb paug, hnav ib ce ris tsho dawb los kiag tom ib lub tog tsev ntug teb uas lawv luaj ntawd. Lawv mus luaj teb ntawd mas lawv tseem ua tau ib co tsev nplooj tsawb xov zoo zoo thiab muab ntoo thaiv sab nraud no na. Rau qhov txheej thaum ub ntawd mas lawv cov rooj teb ntawd mas muab tsov thiab ces yog tsis xov zoo li ntawd ces tej thaum tsov yuav los tom neeg thiab los noj ub noj no ces yus tsis paub no na. Ces thaum no Vam Txiaj Xab ua tib tug looj hlias ntag, txawm tawm plaws ib tug niam tais laus laus tod nrig ib tug pas los txog ntua ntawm tus tw tsev ntawd, rov qab los hais rau Vam Txiaj Xab hais tias, Ob, me tub, laus neej laus tsav no, peb tej teb tej chaw, tej zoov nuj xiab no tsis muaj neeg tuaj nyob kiag, ua cas hnub no ho yuav pom nej tuaj muab peb tej teb tej chaw no ntov tej zoov no do tag li no? Nej yuav tuaj ncaj los tuaj ncees? Yog nej tuaj ncaj no ces hais li no rau nej na, nej luaj txog pem tsob vaj khaum loj pem no ces nej txhob luaj lawm. Nej tseg tsob vaj khaum ntawd cia nyob, rau qhov thaum ub tej tswv teb tswv chaw no luag txi tsob vaj khaum cia. Txawm los hais li ntawd rau Vam Txiaj Xab, ces dhau qhov ntawd Vam Txiaj Xab tseem teb rau tus niam tais ntawd tias, Es koj yog leej twg ua cas koj ho los noog li koj? Es nej tsob vaj khaum nyob qhov twg, peb tuaj luaj teb no peb ho tsis tau pom no na. Thaum no tus niam tais rov teb rau Vam Txiaj Xab hais tias, Ub, me tub na, tsob vaj khaum ntawd mas nyob pem mas peb ib xyoos no peb sau se ib tug npua teb, ib xyoos sau se ib tug kauv lawm. Tiam sis nej tuaj luaj teb rau peb thaj zoov no lawm ces peb ib xyoos no peb sau nej ib tug neeg ua se xwb. Ces peb cov kauv npua teb uas peb tso thaj tsam no nej noj nej na. Tiam sis nej tuaj luaj peb cov teb no, cov av no lawm ces ib xyoos peb sau nej ib tug neeg, tsis paub tus loj tus me, txog caij thaum twg no ces yuav tsum them ib tug neeg rau peb mas peb thiaj pub nej nyob thaj chaw no. Thaum no teb li rau Vam Txiaj Xab, ces Vam Txiaj Xab thiaj noog nws hais tias, Koj qhia kom ncaj saib koj yog leej twg no na. Ces tus niam tais ntawd txawm taub hau ncaws ncaws ob teg yoj yoj rau Vam Txiaj Xab tag nrho, txawm hlev kiag ib tug kaus luaj nkaus li ntiv taw xoo dawb paug ntag. Lub txiv ntswm yog lub txiv ntswm liab ntag. Cov plaub hau thaum nws hlev kiag ua li ntawd mas cov plaub hau txav tag ua ib pawg dawb paug, kaus hniav luaj nkaus ntiv taw xoo ntev nkaus li ib tug ntiv tes, lub qhov muag luaj nkaus li lub taub hau noog ntag na. Thaum no Vam Txiaj Xab ntsia zoj, ua cas yuav txawv ua luaj tsis yog tus niam tais qub. Nws tsuas teb Vam Txiaj Xab qhia tau li ntawd xwb, kom Vam Txiaj Xab paub hais tias nws yog tus dab tsi lawm ntag. Thaum no Vam Txiaj Xab ntsia khav khav yeej tsis tau tsaug zog tsuas yog looj hlias. Vam Txiaj Xab thiaj li rov qab tig loo los rau neej sab, tsim dheev los meej meej, rau qhov tus niam tais ntawd los txog ces twb muab Vam Txiaj Xab mooj lawm na. Ua rau Vam Txiaj Xab twb nco qab tsis heev, nws yeej tsaug zog lawm tiam sis mas nco qab tsis heev nws yeej tsis tsaug zog tiam sis ho tsaug thiab no na. Ces thaum no Vam Txiaj Xab thiaj li sawv tsees rov qab los zaum hmo thib tsib ntawd xav zoj yuav tsum muaj xwm txheej xwb thiaj tag. Ces ua cas nyob zoj ib pliag ces kaj ntug. Thaum kaj ntug lawm Vam Txiaj Xab thiaj hais rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hais tias, Tag nrho nej sawv daws peb tuaj luaj teb rau thaj chaw no, nag hmo kuv rov qab npau suav tsis zoo. Yog li ntawd nej sawv daws los nrog kuv tham, peb zaum sib tham seb peb yuav khua ua cov teb no los tsis khua no na. Thaum no Vam Txiaj Xab hu tag nrho cov niam txiv pej xeem lawv los zaum pawg lug lug muaj plaub tsib caug leej. Lawv yeej luaj teb tas ntau thiab ib leeg twb yuav tag los muaj, txog nrab los muaj. Thaum no Vam Txiaj Xab thiaj hais tias, Nag hmo kuv npau suav hais li ntawd, yog li nej yuav hais li cas? Ib txhia niam txiv pej xeem lawv hais tias, Koj yog yawg hlob, seb koj hais li cas xwb las, peb ces peb tias luaj tau peb ua mus li. Es seb koj puas pab tau tej xwm txheej no koj twb paub li ntawd. Peb luaj teb mas peb ho tsis pom dab tsi li, sib sib zog luaj teb ces zog tag, pw tsaug zog heev xwb. Tiam sis koj ho pom li ntawd seb koj yuav hais li cas pab peb li cas, vim koj yog peb niam peb txiv, peb muaj ib tug cawm seej. Thaum no Vam Txiaj Xab thiaj ua siab tawv tawv rov qab hais rau lawv tias, Yog li nej hais li lawm, xiam zog ntau lawm, txiav txim ua kom tau cov teb no noj. Thaum no Vam Txiaj Xab teb li rau lawv sawv daws kom lawv rau siab ua. Ces ua cas Vam Txiaj Xab thiaj piav rau hais tias, Nag hmo kuv npau suav tus niam tais no hais tias pem tsob vaj khaum pem, kom peb luaj txog pem peb txhob luaj no. Ua li cas ib ob tug hluas no sim nrog kuv thiab peb mus xyuas pem tsob vaj khaum seb puas muaj tsob vaj khaum twg. Nws hais tias thaum ub ntuj xeeb teb txawm, lawv yeej txi tsob vaj khaum ntawd rau nws, es lawv yuav sau se no lauj. Ces peb los nyob thaj no luaj teb los yuav sau peb cov se ib tug ib xyoos ib tug neeg no. Kuv tus npau suav nag hmo nws los hais rau kuv mas nws hais li ntawd. Es yog li nrhiav ib ob tug hluas peb sim mus saib seb no na. Thaum no Vam Txiaj Xab thiaj coj tau peb tug hluas khov kho hnub nyoog thaj tsam 35 xyoos rau 30 xyoo ntawd xwb. Lawv thiaj mus txog ntua pem ib lub qab tsuas. Txog ntua rau pem ua cas hauv lub qab tsuas mas txoj kab luaj nkaus li khaub ruab cheb du du tas zog. Lub qab tsuas ntawd mas xyov yog muaj tus xwm txheej dab tsi. Ncig kiag lub qab tsuas tom ntej ua cas pom kiag ib caj zeb loj nkaus li ob lub kav tham sib ntxaib. Thaum no lub caj zeb ntawd mas siab ntshua, thaj tsam 20 mev rau 40 mev siab, muaj tib caj ntawd thiaj siab tshaj plaws. Caj ntawd ces txawm yog tus pog laus niam tais ntawd los qhia tias yog tsob vaj khaum no na. Ntuj xeeb teb txawm thaum ub los mus, lawv yeej txi kom ib xyoos sau se ib tug, tiam sis tsis muaj neeg los nyob ze thaj tsam ntawd, ces lawv txawm sau se neeg los tsis muaj neeg them no na. Ces lawv thiaj sau tej tsiaj npua teb kauv nyob thaj tsam ntawd ua se rau tsob vaj khaum ntawd xwb no. Ces tsob vaj khaum ntawd mas twb yog tus niam tais laus laus ntawd ntag. Ces thaum no lawv sawv daws ntsia tag, txoj kab du du ntawd los xaus rau tsob vaj khaum los yog tus ncej zeb ntawd xwb. Ces Vam Txiaj Xab ntsia ntsia ib pliag, Vam Txiaj Xab thiaj hais rau tsoom tub hluas ntawd tias, Ub, cov hluas, tam sim no xwm txheej zoo li no lawm, peb saib tag li no peb rov mus lawm nram chaw peb mam sib tham na. Yog li Vam Txiaj Xab thiaj coj lawv sawv daws los txog rau nram no, thiaj rov los hais rau tsoom niam txiv sawv daws cov teb ntawd kom tso tseg, vim hais tias txog pem muaj txoj kab du heev. Tsob vaj khaum mas tsis pom, tiam sis mas pom ib tug ncej zeb siab thaj tsam 20 mev rau 40 mev ntawd, mas loj tsis heev, luaj nkaus ob lub kav tham sib puab xwb. Tiam sis muaj ib txoj kab du du tas zog hauv taw tsua taw zeb no mus cob rau lawm, es kuv tsis paub hais tias yog tus dab tsi tiag. Ua cas yuav mus npau suav tseeb ua luaj mus txog yeej yog ib tug ncej zeb xwb, tiam sis nws hais tias yog tsob vaj khaum no na. Tus niam tais laus laus hais li ntawd. Yog li peb yuav tsis ua cov teb no. Thaum no Vam Txiaj Xab hais li rau tsoom niam txiv sawv daws. Ces thaum ntawd cov niam txiv sawv daws txawm hais tias, Yog peb tsis ua yawg hlob xiam zog dawb, peb ua tso muaj dab tsi peb mam pab koj. Vam Txiaj Xab thiaj rau sawv daws tias, Tam sim no kuv tib leeg thiaj muaj txuj ci, muaj hwv fuaj xwb. Kuv hais li cas peb yuav li ntawd. Thaum no Vam Txiaj Xab lawv tab tom npaj khoom tig rov qab ntag. Lawv npaj khoom kiag tig rov los mus tsev sau nyuag twj taig, tej nyuag khoom puas tsav yam tso liaj teb pov tseg no na. Sau kiag tag nrho lawv tab tom cab ke zwm xwb, ua cas muaj kiag ib tug ntxhais hluas nkauj uas mus luaj teb ntawd, yog Vam Txiaj Xab ib tug tij laug tus ntxhais ntag, hnub nyoog thaj tsam 18 rau 19 xyoos ntawd xwb, tab tom nto nto hluas nkauj, zoo nkauj tsawv thiab rog nthaws ntag. Ua cas sab plab hlaub tseem nrog tau peb tee ntshav rau sab plab hlaub, ho ntawm sab caj npab ces ua cas tseem muaj peb kab ntshav liab ploog ncig lees sab caj npab lub caj dab teg ntawd lawm ntag. Thaum no Vam Txiaj Xab lawv tab tom tu khoom tag nrho, ces ua cas tus ntxhais ntawd ntsia pom li ntawd, tus ntxhais thiaj qhia rau leej niam leej txiv. Ces thaum ntawd leej niam leej txiv thiaj tias, Ub, mus lawm pem tus txiv ntxawm Vam Txiaj Xab pem xwb thiaj yuav paub tej txuj ci no, vim hais tias neeb los nws yeej txawj hwv fuaj, nws yeej paub txhua tsav txhua yam khawv koob nws thiaj paub, mus pem seb nws yuav pab tau li cas. Thaum ntawd thiaj coj kiag tus ntxhais ntawd los mus rau pem Vam Txiaj Xab. Txog ntua Vam Txiaj Xab thiaj muab kiag peb tug pas ntev nkaus li ib dos ntau ntawd ntag, coj los mloog kiag ntawm pob ntseg, ntsuas zoj tig lees sab pem, ntsuas zoj tig lees sab nrad, tshuab kiag peb zaj khawv koob tag nrho rau Vam Txiaj Xab saib zoj lub ntsis pas tib pliag ntshis xwb, ua cas txawm siv pom kiag tus niam tais laus laus nag hmo ntawd cia li rov qab nkag nkuj nkoos tuaj lawm ntag, rov tuaj mus rau ntawm lawv cov teb. Vim lawv tsiv thiab lawv khiav ces nws tuaj mus sau se no na. Yog li ntawd Vam Txiaj Xab thiaj hais rau tus me ntxhais ntawd tias, tam sim no me ntxhais, koj los zaum ntawm no, kuv ua ib zaj khawv koob tiv thaiv koj thiab. Dhau qhov no tej zaum yuav tsis tau na. Es tam sim no tsoom niam txiv sawv daws, nej los kom tag rau tag chaw no, es kuv hais li cas nej yuav li ntawd na. Thaum no Vam Txiaj Xab thiaj muab kiag ib txoj sawv nqeeb ntxias tsuag tsuag luaj 13 nti ntag, ntev nkaus li 10 tawm daj 20 daj ntawd ntag, thiaj coj los muab ua kiag ib zaj khawv koob tshuab tag nrho, muab kiag cov nyuj tooj nyuj ciab ntawd tshuab kiag rau ib tais dej, kiv kiag peb lwm mus peb lwm los, muab kiag rau sawv daws haus ib leeg peb pas, muab kiag coj los pleev kiag txoj sawv nqeeb ntawd ntag. Thaum no txoj sawv nqeeb ntawd mas cov khawv koob nyob ncig mas ntsuab vog daj vog liab vog xwb. Yog li ntawd Vam Txiaj Xab thiaj hais kiag rau cov niam txiv sawv daws hais tias, tam sim no yuav kom dim ces nej mloog kuv hais na, tam sim no tus niam tais nag hmo kuv npau suav rov qab tuaj lawm, vim hais tias muaj xwm txheej peb khiav rov qab, ces nws yuav tuaj sau se mas peb tuaj luaj nws cov zoov cov teb no tag lawm, mas peb tsis them se rau nws mas nws yuav tsis kam no na. Yog li tam sim no nej zaum twj ywm hauv lub vaj txoj sawv nqeeb no, es kuv yuav nrog tus niam tais ntawd tham na. Thaum kuv tham lawm nej tsis zoo hais ib lo lus, yog nej tseem hais ib lo lus thiab ces peb yuav tsis dim na. Ces thaum no cov niam txiv sawv daws yeej nco ntsoov yawg hlob Vam Txiaj Xab uas yog Hmoob tus cawm seej ntawd cov lus txuj ci ntawd na. Ces ua cas tib pliag ntshis xwb ho tus niam tais laus laus ntawd cia li nkag kuj khuav pem cov teb lawv luaj los ntag lauj, tib tug plaub hau dawb paug. Nyob rau lub sij hawm ntawd tab tom yog thaum 2 moos tawm tshav kub kawg ntawd, es lawv tab tom sau khoom tig rov los mus tsev lawm. Lawv tsis luaj cov teb ntawd no, vim hais tias muaj xwm txheej. Yog li ntawd Vam Txiaj Xab thiaj li ua khawv koob ntxias tus niam tais ntawd tuaj, es yuav tuaj tua thiab coj tuaj hais seb tus niam tais ntawd puas yuav yuav lus no na. Yog li Vam Txiaj Xab thiaj ua khawv koob rau ces thiaj tuaj tib tug nkag nkuj nkoos tuaj ntag. Tuaj txog ntua ntawm Vam Txiaj Xab ob dag deb ntawd ntag. Cov niam txiv pej xeem thiab cov tub ntxhais hluas ntawd coob kawg, lawv sawv daws zaum hauv txoj sawv nqeeb tag nrho. Lawv ntsia tus niam tais laus laus ntawd mas yog tib tug poj liab hlev kaum nyas, plaub hau mas caw nkoos ho ib ce ris tsho kaj liab kaj ntsuab ncig xwb no na. Vim hais tias nws yog ib tug niam tais poj dab, tiam sis nws tuaj ces nws txia ua ib tug niam tais neeg tuaj no na. Ho Vam Txiaj Xab ntsia ces nws txia tuaj rau Vam Txiaj Xab ces tib tug niam tais neeg zoo laus tsawv thaj tsam 80 90 xyoo ntawd ntag. Thaum no Vam Txiaj Xab siv kiag nws cov khawv koob, muab kiag txoj sawv nqeeb ntawd khi tag nrho sawv daws lawm. Vam Txiaj Xab thiaj muab kiag nws ob tug nyuj tooj coj los tshuab kiag peb zaj tag nrho, li kiag peb tau ob ncaug hauv lub txwv tso plhuav ntag. Ob tug nyuj tooj ntawd txia kiag ua cov niag npoj npaim. Cov npoj npaim ntawd mas coob li coob npauj ntws xwb ntag. Tus daj los muaj, tus dawb los muaj, ya coob li coob mus nplawm tus niam tais pog laus ntawd. Mus txog mas tus tso zis li cas rau los muaj na, tus ho mus yaim li cas los muaj, tsaws li cas los muaj rau. Ob tug nyuj tooj ntawd mus ua li ntawd rau. Thaum ntawd cig kiag tus niam tais ntawd tib pliag, tus niam tais ntawd yees zog yees zog ua tau tib tug plaub hau ntxhov poog dub nyos ntag zoo nkaus tus poj liab. Ob lub pob tais mas khoob tshuv kav tes kav taw mas me me, ko taw yuag yuag na. Thaum ntawd thiaj taw kiag tes rau Vam Txiaj Xab hais tias, Koj tus nyuag Hmoob ntawm koj yog ua li cas yuav mus muaj peev xwm kawg li? Twb tuaj muab peb teb chaws no ntov tag, nyob li hnub no koj tseem yuav siv hwv fuaj txuj ci rau kuv thiab koj yuav tuag na. Hnub no nej khiav tsis dim kuv kiag li. Tus niam tais ntawd nyooj zog li ntawd ntag, tiam sis Vam Txiaj Xab cov khawv koob rau ob tug nyuj tooj ntawd mas khev kawg nkaus, mus tom los tom, tso zis rau los muaj, ya nplawm los muaj no na. Ua rau tus niam tais ntawd yeej rua muag tsis tau ib pliag li. Yog rua muag thaum twg no ces cov npauj npaim ntawd yeej tso zis thiab nplawm tas zog lub qhov muag, yeej rua tsis tau qhov muag li. Taw tes ntshis rau Vam Txiaj Xab, Vam Txiaj Xab thiaj muab kiag nws rab ntaj thau hlo coj los tshuab kiag ob zaj khawv koob, ntsia rab ntaj mas nplaim cig liab ploog. Vam Txiaj Xab tib tib teb nkaug kiag mus rau tus niam tais ntawd, ua rau tus niam tais ntawd lub sab plab ntawd teb tshab plaws sab saum nraub qaum. Vam Txiaj Xab cov txuj ci ntawm rab ntaj mas cig dawb vog xwb ntag, ua rau tsoom niam txiv sawv daws ntsia Vam Txiaj Xab tua tus niam tais ntawd, mas yog ib tug niam tais poj dab, tsoom saib sawv daws lawv ntsia mas yog niam tais poj dab kaum mas hlev nyas xwb, vim nws yog ib tug niam tais poj dab muaj txuj ci siab kawg thiab. Ces nws yeej tuaj npas tuaj ntxeev kom tau Vam Txiaj Xab lub qhov muag ntsia kom yog neeg, es Vam Txiaj Xab thiaj hlub thiaj tshua, vim Vam Txiaj Xab yog muaj ib tug cawm seej hlub tshua tsoom neeg sawv daws, es kom nws Vam Txiaj Xab txhob tua tau nws thiab tua los kom hlub thiab no na. Ces thaum no lawv sawv daws ntsia mas yog ib tug poj dab, tiam sis Vam Txiaj Xab ntsia yog ib tug neeg. Vam Txiaj Xab thiaj muab rab ntaj ntawd mus nkaug tau nws lub plab tshab plaws sab saud, ua rau nws ob ncauj thiab qhov ncauj rua tag. Lub sij hawm ntawd tus niam tais poj dab thiaj taw taw tes rau Vam Txiaj Xab ib nyuag pliag zog, ua cas tus niam tais poj dab ntawd cia li thooj txhij ya nrov npheeb ntawm rab ntaj ntawd, thim fwv Vam Txiaj Xab ntxeev hlo ib nrig nphau rov qab nram no. Vim hais tias tus niam tais poj dab ntawd nws muaj txuj ci siab heev thiab, nrog Vam Txiaj Xab sib ntsuas zog ib nyuag pliag zog, Vam Txiaj Xab ntxeev ob nrig nphau, maj mam ntsub ntsub sawv tau rov los ntsia, tus niam tais poj dab ntawd twb ploj thaum twg lawm vim nws muaj kev ploj thiab kev yeem no na. Ces thaum no Vam Txiaj Xab thiaj hais rau tsoom niam txiv sawv daws hais tias tam sim no zoo li no lawm ces fiab ib leeg ib txoj saw nkeeb tso peb coj txoj saw nkeeb no ua khawv koob rau mas peb mam mus tsev na, es thiaj kov tsis tau na. Ho yog tsis ua li ntawd ces peb mus ib pliag ces yeej ploj ib tug pliag ploj ib tug li na. Vim hais tias tus niam tais no heev dhau na, ua rau kuv cov txuj ci, kuv rab ntaj ya nrov npheeb ho kuv ntog ob nrig nphau no, xyov nws twb rua twg lawm na. Yog li ntawd Vam Txiaj Xab thiaj muab cov saw nkeeb coj los khi ib txog luaj nkaus li ntiv tes xoo rau sawv daws, ces lawv thiaj sau khoom ev rov qab los mus tsev. Vam Txiaj Xab thiaj hais rau lawv sawv daws hais tias, tus niam tais no nws paub li no, nws yuav sau se kom tau peb kom tag, mas peb thiaj yuav dim, ho tsis sau tag mas peb tsis dim no na. Yog li mus qhov no peb mas xyuam xim na, kuv hais li cas yuav li ntawd na. Yog li ntu 28 ntawm dab neeg Vam Txiaj Xab uas nws tau los mus nyob rau lub zos ntawd mus ua teb raug rau xub dab no, tus niam tais poj dab no heev kawg nkaus. Yog li muab tham los xaus li no, es ho npaj tig rov los mloog rau tom ntej seb hnub puav sij hawm tshiab kuv ho npaj tau zaj tom ntej coj los tham rau tsoom mloog sawv daws, es seb ho tua tus niam tais poj dab no mus zoo li cas thiab puas yuav yeej, vim niam tais poj dab muaj xwm txheej thiab muaj hwm huaj siab heev thiab no na. Yog li sawv daws sib ntsib nyob rau lub sij hawm tshiab tom ntej.